hanyuma rero twabonye amajambo avuga ngo ni koko twebwe abisirayeli Imana yadukoreye ibikomeye. Turavye ivy'Imana yaturenganije muri kahise, turavye ibyo twaciyemwo, dukurikiranye amateka ya kahise kacu, twebwe abisirayeli naho n'ubu dufise intambara kumbure turiko turacamwo, naho n'ubu kumbure ibibazo bitabuze, naho dufise ibyo tugomba ku Mana nk'uko nawe ufise ibyo ugomba ku Mana, abisirayeli bafata umwanya bakaririmba bakavuga ngo mu by'ukuri Imana yadukoreye ibikomeye, natwe turishimye, natwe turanezerewe, Imana yacu nihimbaze. Mu yandi majambo niho bavuga bati ivy'Imana yadukoreye byabaye ibikomeye cyane, kandi kubw'ivy'Imana yadukoreye umunezero natwe twaye mu mitima yacu, Imana yacu nihimbaze. Mu yandi majambo uyu munezero bavuga ngo turanezerewe, nari kuvuga ngo bakacuraranga, nari kuvuga ngo bakavuza inanga, nari kuvuga ngo mbere kumbure bagatamba intambo zitandukanye. Muri kino tumenyereye igisimba, kumbe n'izindi ntambo zitandukanye, Imana yacu nihimbazwe. Icyatuma rero bahimbaza banezerwa bavuga ngo turanezerewe, dufise umunezero udasanzwe, nuko babona yuko hariho iby'Imana yabakoreye. Baravye mu by'Imana yakoze, baravye muri kahise kabo, basanga hariho iby'Imana yakoze, Imana yacu nihimbazwe. Bakavuga ngo turavye iby'Imana yadukoreye, dusanga hariho ibidutera umunezero, kandi ibyo bidutera umunezero nabyo ni ibikomeye Uhoraho yadukoreye. Imana yacu nihimbazwe. Bene data bakunzi ba kino kiganiro igitondo gishasha tuno munsi, ni rino jambo rero. Ico nari ntumbire kuvuga ni ikihe? Muri ano majambo magufiya tutaza kumaramwo umwanya muremure. Birashoboka yuko umaze iminsi ukikujwe n'ibibazo, birashoboka yuko umaze iminsi ufise intambara uri kuragwana, birashoboka yuko umaze iminsi ufise amageragezwa, birashoboka yuko umaze iminsi utabona iyo uja n'iyo uva, birashoboka yuko umaze iminsi ubona umengo uri kurizungurukirako, birashoboka yuko umaze iminsi ubona umengo ntaco tumushima Imana, ugasanga iminsi yose ubona ibikugarije, ubona ibigutangatanze hirya no hino by'ibibazo bikubujije amahoro, bikubujije umunezero. Ariko muri kino gitondo gishasha tuno munsi nzindukanywe no kukubwira ngo usubize amaso inyuma, utereze amaso inyuma muri kahise kawe, muri bya bindi waciyemwo, muri bya bindi byo guhera cagihe ukimenya ubwenge, ukiri umwana mu buto bwawe, kuko niwaraba neza uraza gusanga rya jambo wa muririmbyi yavuga ngo ibyo yakoze nibyo byari bikomeye cyane. None ngo bwira abantu bareke kwiganyira, Imana yacu nihimbazwe. Ndemezanya n'umutima wanjye yuko nawe nubwo ubona ibigutera amaganya, nubwo ubona ibikuruhije, nubwo ubona ibikubabaje, nubwo wugarijwe imbere n'inyuma, nubwo ubukene bwagusugereje, nubwo wabuze yo kuriha inzu, nubwo wabuze amahera yo kuriha minerivare wa munyeshuri we, nubwo wiga bikanka, nubwo kumbura uyu mwaka wayobewe, nubwo uyu mwaka kumbura ufise amayesheki, nubwo uyu mwaka wowe uri magara ya forode niko twovuga, nubwo ubona byinshi by'ibibazo bikugarije, muri kino gitondo nzanywe no kukubwira ngo subiza amaso muri kahise kawe, nubwo muraba bino byonyine bikugarije by'ibibazo, ariko urabe muri bya bindi warengaye, uraza gusangamwo ibikomeye Imana yagukoreye, kandi ibyo niwabisangamwo biraza kukubera inyanduruko y'umunezero. Hamwe wose ubiza amaso inyuma ukaraba iby'Imana yagutabayemwo, ukaraba iby'Imana yakurenganije, ndemeza neza yuko
umubabaro ufise, agahinda ufise, wama wicurikiriye, ufise akabonge, niyo ugiye kuryama nturonke itiro. Ariko hamwe wofata umwanya wo kumedita ukiyumvira ku vy'Imana yagucishijemo yakurenganije, woca uronka isokorokamwo umunezero, nawe ukavuga ngo naho ndi mu rugendo naba nari numva ndendebukiwe, ariko ndavye muri kahise kanje nsanga Imana yarankoreye ibikomeye, hanyuma uca uhaguruka uyishimire. Niwashimira Imana kubyo yagukoreye, niwayihimbaza, niwayiririmbira ishimwe, niwaseruka imbere y'Imana ngo Mana, nubwo mfise ibyo ndiko ndacamwo binyugaza imbere n'inyuma, ariko nsanze hari ibindi wakoze muri kahise kanje, Imana ikakubona mwayo mashimwe, ndakubwiza ukuri Imana birayihimbara, kandi Imana ituguha imbaraga, ituguha ubushobozi, ituguha inkomezi zo kurengana n'ibyo urimwo, kuko uza gusanga ari ibyari bikomeye cyane, kumbure mbere gusumba ibyo uriko uracamwo, ariko Imana yagutabaye. Muri ico gihe Imana yawe icisubira kugira inkomezi, icisubira kuba Imana yagutse, Imana ihambaye, Imana ikomeye muri wewe, utubasha kubandanya urugendo ruja mw'ijuru, utubasha kurwana intambara nziza yo kunesha muri ibyo byose uriko uracamwo. Nano majambo rero nari mfise, n'umuhigwe umuntu atigera yibagira ibyiza Imana yamukoreye, kuko mu byiza Imana yamukoreye atigera yibagira hanyegejemwo umunezero, hanyegejwemwo amahoro, hanyegejwemwo inkomezi zimubashisha kubandanya urugendo ruja mw'ijuru. Ariko n'umuhombe, umuntu igihe cose ahuye n'ingorane aca yiganyira, aca yihebura ivy'Imana yamukoreye, agaca vyibagira nkaho umengo nta Imana yigeze imukorera. Uyo muntu n'umuhombe, kuko nta munezero yigera agira, nta mahoro yigera agira, aca yihebura, aca yuzura imyidogo, aca yiganyira, aca atakaza ukwizera. Kandi ijambo ry'Imana naryo rivuga ngo utizera ntashobora kuyihimbara. Icyo Imana ikugomba ko rero ni uko wohindukiza amaso yawe ugasubira ukaraba ibyo Imana yagutabayemwo, kuko binyegejwemwo umunezero n'amahoro, hanyuma tubona kubandanya urugendo urimo rwo kuja mw'ijuru, uri umwana mwiza ahimbara Imana, kandi turonka imbaraga zo kunesha. Dusenga Imana, tudusura mu kiganiro igitondo gishasha c'ubutaha. Mwami Yesu, tugushimiye cyane ku bw'ano majambo twumvise muri kino kiganiro igitondo gishasha c'uno musi. Tugushimiye kandi kugisubiye kubaho. None rero wewe uhoraho, umuntu wese yumvise rino jambo agasanga nawe yariko ariganyira, kandi hariho ibyo wamukoreye, hanyuma akaba yihanye, akavuga ngo Mana mbabarira, Mana ntabara, Mana ngwiza kw'imbabazi, hanyuma uyu munsi umpe kwirirwana umunezero, uyu munsi ngendere mu ntsinzi kubw'ibyo nibutse ko wagiye untabaramwo. Uyu muntu nutumugirira neza, nutumwiyereka, abone ukugira neza kwawe. Uyu munsi uba umunsi w'umugisha, uyu munsi uba umunsi w'amahoro, uyu munsi uba umunsi w'umunezero, uyu munsi uba umunsi wo kumaga umubabaro n'agahinda kose. Amaze n'iminsi urakoze kuri Imana, turakwiteze muri byose, kubirirwana natwe mu izina ryawe ryera Kristo Yesu, niho tubisabye tubyizeye. Amen.